Hi guys, phaidi chwng tini koklop thaisa khwnai nailaiyanw. Tabukni je wngwi tongmani jorao, o wng tongmung jorano kaisa ang koktang norokni bagwi swiwi tubui phaikha. Phaidi hinkhe chwng tini khwnai nailaiyanw, tai naiwi nailaiyanw. Jotoni bagwino tinini koktang eba koklopni bumung hwnkhe Osa. Osa hwnkhe chwng jotono saiman bwla na? Asin bai Kartik hwnkhe Osa eba Durga Puja eba Osa mwtai. Omono twino ang kaisa norokni bagwi swiwi tubui phaikha. Phaidi haikhe kwbang kok salaiyawi chwng salaima bwkhak siyangmani bwkhak thanglaiyano. Khe norokni bagwi ang tabuk koktang thaisa sanai, tinini koktangni bumung hwnkhe Osa. Osa bo phaikha o Mohalaya, o Mohaloya, bororok hopung beraio thuya. Bisi o waisa phaijao Osa, Asin bai Kartik, o Durga Puja. Hengra bubar barmani jora, Osa mwtai bo tongthokma baro. Mwtai mokol phiyokha sosti, khulumkha goodbye, joto nomosti. Raja bo kaio Osani mwtai, kangal mamita rio hukni mai. Raja bo tano misi mothana, kangal tokta khumtharo. Bonono hino bini mung Osa, yaksi yagra kwbangma bwsa. Thok mon mon gi mon mon. Dan nangjak suka wansa bramon. Amale phaikha kasawi singho, judo khainani burasa aho. Judo pailiya thwikha burasa, tok kosom chanai nok kuchung naisa. Osani yak bo bangma khai dosta. Abono bobo wanaya chinta. Bini bumungno hinjago Osa. Bisa swkangno khlaijak mansa. Bini sajla okra Kartik, moyur sakao kasajak bo thik. Mayung bokhorok kusukhai Ganesh, sinjo saroti lengwi bokhai ses. Sajwk okra bumung ma Lokhi, takhuk joga, takhuk joga lui bo bini soki. Takhuk khe joga lujago soki. Bwsajwk kusu ma Saraswati, takhum tintra twijak saroti. Nwngle phaijao o ama Osa, borokni yago kwrwi rang puisa. Sosti paikhai phaio Saptomi, Saptomi paikhai phaio Ostomi. Ostomi laikhai phaio Nobomi, Nobomi thangkhai phaio Dosomi. Omo haikhaino bo salba horba logibo tongo bwsa khorokba. Jotoni kusu mungkhai noksoma, bosi jotoni swkal kotorma. Wanjwi kok bai khai bo Durga Puja. Bosoro waisa jotono poja. Yakung khumbogwi, satrai sogwi, nono khulumo hamari sanwi. Riwi kwlangdi chwngno hamari, chwng bai ta thangdi desono sari. Dosomi paikhai Osaba khotom, punyathek bukur chakhwi bomotom. Salba horba chabai khai paijak, salba horba chabai khai paijak, twima rukungo thalik se kaijak. Bonono hino Osa burasa, sari gama bai pada nisa. Durga burasa jodo nanglaikha, sorgo patal hakwlwi sakak. Hambai, chwngno tinini Osani bagwi koklop eba koktang. Norokno jotono no hambai. Norok ani channel kwtal nai tongnai takhuk bukhurokno ani kaisa koimung, norok subscribe kaisa rinani ta pokjabaidi, norok like, comment joto khlaijabaidi. Hambai norokni bagwi ang teibo kwtal kwtal tubui phai tongo, naising tongdi.